Kuraqkuna, papás y padrinos, su tarea de los padrinos es enseñar. ¿Cuál es la tarea de los padrinos? Enseñar. Nishami, enseña, orienta, aconseja, acompaña. Chaymi padrinoqa. Wakinkunaqa padrino kanku, ah, chay rato quwi mikhunallankupaq, cerveza tomanallankupaq. Chaypaqchu kunan padrino kayman, compadreanallankupaq, comadreanallankupaq. Ay, paywanqa allinta nuqayku kawsarukusaqku, chayrayku padrinoy kanqa, comadre kanqa, nispa. Manan chaypaqchu kanchis padrino y madrina. Kashanchis yachachinanchispaq. Mana saqipunanchischu kay wawachakunata bautizaruspanchis. Kay inocente wawakunata bautizarunchisyá. Chaymantataq hinata dejayapunchis. Chaymantataq nisraqtaq, ay, catolicokunaqa machaq, nisparaqtaq ninchis. Pero manataq nuqanchis yachachinchischu iri. Manataq nuqanchis orientanchischu iri. Manataq paykunata ninchischu, haku Santa Misaman, haku Diosmanta rimamusunchis, haku Dios, a ver, Diosman k'ashkakusunchis, casarakamuyá, tukamuyá, alabamuyá, mana imatapas ninchischu padrinokuna. Chaymantataq quejakunsraqtaq, ay, catolicoqa ñama tukurakapushanña, catolicoqa machaqllamá, catolicoqa tusuqllamá, fiestaman riqllamá, nispa quejakunchis. Pero nuqanchismantan dependen, manan padrellamantachu dependen. Llapanchismi kanchis cristianos católicos. Concienciata kunan hap'inanchis kanqa.